Rai monu taka estrada no ponte balun ameasadu kotu, husi diresaun Letefoho ba Atsabe. Timor-Leste ukun an tinan 20 resin ona, maibé komunidade sira kontinua preokupa ho kondisaun estrada husi diresaun Postu Administrativu Letefoho ba Postu Atsabe, Munisípiu Ermera. Xefe Suku Boboe Kraik hateten daudaun kondisaun estrada grave, tanba rai monu taka estrada no ponte balu ameasadu kotu, nune'e sei difikulta komunidade sira-nia movimentu. Ida-ne'e estrada ami Atsabe Ermera, Letefoho ami sofre ba estrada tanba kondisaun estrada maka la permite para ami-nia movimentu ba transporte ne'e atu lori produtu lokál sira ne'ebé maka iha postu hira-ne'e atu ba munisípiu ba nasionál mós ne'e difikulta tebetebes tanba kondisaun estrada maka aat. Ami komunidade Boboe Kraik moris ho vida agrikultór ne'ebé maka tebetebes kuandu iha tempu udan hanesan ne'e produtu sira ne'ebé maka ami hetan iha ami-nia agrikultór atu asesu para transporte ba lori produtu sira-ne'e ba nasionál, merkadu nasionál, merkadu munisípiu mós la di'ak tanba ho kondisaun estrada ne'ebé maka grave. Foho ba área suku tolu nia konta, área Katar-Lete nian. Iha ne'e daudaun, oras ne'e daudaun estrada iha ita-nia kotuk ne'e grave, ponte kotu ne'e iha área suku Katar-Lete ne'e, iha área rai dodok ne'ebé maka estrada kotu, difikulta motór kareta liu kusta uitoan, foin ema populasaun sira maka servisu hamutuk hodi hadi'a maka hodi bit uza hela ne'e, mas loron hira liu ba susar uitoan tanba kuandu udan boot araska uitoan. Administradór Postu Administrativu Atsabe informa, daudaun povu Atsabe hein hela konstrusaun estrada ligasaun husi Atsabe to'o Lourba, tanba ne'e ministériu relevante presiza aselera konstrusaun ne'e. Nu'udar autoridade postu, ita hein hela konstrusaun boot ne'ebé maka atu fó benefísiu ba povu, liuliu estrada. Ne'ebé durante ne'e ita ninia povu halerik hela, ita hotu ninia hakarak estrada presiza halo duni atu nune'e bele fasilita ita-nia komunidade sira bele ultrapasa bá-mai. Nafatin rekomenda em nome de povu, Postu Administrativu de Atsabe, hakarak hato'o ba parte ministériu relevante ne'ebé maka toma konta kona-ba konstrusaun estrada, atu nune'e karik bele ita tama ona iha fulan Abríl, i udan komesa hahú ona menus, atu bele ona avansa ona ita-nia estrada, tanba lansamentu estrada hosi Gleno mai Letefoho, i informasaun ita rona maibé seidauk pozitivamente katak iha fulan Abríl sei lansa tan Letefoho Atsabe ba Lourba. Tuir observasaun GMN iha terrenu nota katak ponte ne'ebé ameasadu kotu ne'e iha diresaun suku Katrai-Leten, Postu Administrativu Letefoho, Munisípiu Ermera, wainhira ponte ne'e kotu mak sei difikulta movimentu transporte públiku husi Atsabe mai Dili no husi Dili ba Atsabe. Enkuantu iha suku Boboe Kraik totál populasaun 2000 resin kompostu husi aldeia neen. Rekorda fali katak iha loron 26 fulan Janeiru tinan 2026, governu ofisialmente lansa ona projetu konstrusaun estrada urbana iha Gleno no estrada husi diresaun Gleno ba Letefoho no to'o Atsabe. Ekipa kobertura GMN.